za okondedwa athu amene tinasiyana nawo kalekale mwa njira ya imfa. Tsiku lina mmawa wina kudzadya pamene lipenga lidzalira, tsiku la mkumano la mzukiro, ogona ku manda onse adzauka ndipo tidzakumana mumlengalenga kukakhala ndi Ambuye nthawi zonse. Zimenezi ndi zimene Yesu Khristu adatiwuza pa nkhani ya akufa amene amachoka pakati pathu, okondedwa athu amene timasiyana nawo, okondedwa athu amene amachoka mwa njira zolekanalekana za machokedwe a munthu ku dziko lapansi, tidzakumana nawo. Baibulo limati kwayikika kwa munthu kufa kamodzi, ndipo atafa chiweruziro. Kotero tilibe kuchita kwina kwa nzeru kwa mphamvu kuzindikira kumene otsala ndi moyo timachita, timayembekezeranso imfa kuchokera kwa ife otsala ndi moyo, kapena kukwatulidwa ngati Ambuye angabwere msanga. Pokhala imfa inayikika ku dziko lapansi, ndichovomerezeka kuvomereza kuti amene anachoka pakati pathu anapita, ndikudikirira tsiku la chiwukiro. Amenewo anakagona kwa zii, sakumbukirikanso ndipo sadzabweranso. Ichi ndi chitsimikiziko mtima cha okhulupirira, kuvomereza kuti imfa iliko. Kwa okhulupirira anagona, kwa osakhulupirira anamwalira. Ndi chiyembekezo chodala inu mbale amene mukusinkhasinkha kutaya mtima, ndipo kusweka kwanu mwafika pogawana ndi abale, mwagawana ndi mchemwali thoko, mwagawana naye zowawa zanu zonse zimene mwadandaula. Ndi zoona kuti sikofunika kuti titchule dzina lanu kapena okufayo ndani, koma nkhani tikuyankha pano ndi yakuti mchemwali wa munthu wina anamwalira. Iye akusowabe mtendere ndi mchemwali wakeyo, ana anatsala pa mafotokozedwe a imfa za m'bale wake, akukhala ndi kukayikakayika kwa matsenga kuchokera kwa mamuna amene anali chibwenzi chabe cha m'bale wakeyo. Zija mchingerezi zimatchedwa kuti bulesa, mabulesa, kunena azibambo am'mabanja mwawo zatsefukira ndalama, amapeza mkazi wokadya naye ndalama kumakanidalisa. Iwo amati odalitsa wanthu, odalitsa azimayi, mdzina la mthunzi wachigololo, bulesa. Mdalitso waziwanda, mdalitso wachisembwere kwa akazi, odalitsa achisembwere, mabulesa. Achigololo a ndalama, mabulesa. Osyasiyalika ndalama, akapeza mabwenzi amawatcha iwo osyasiyalikawo, mabulesa. Zimezi nzigawenga zachisembwere, zidzukulu za Janaba, zokalambira mu utumiki wa Janaba pogwiritsa ntchito makobiri awo. Zakapha ndikhale, zakapha tidye, idzodzi nzikhumucha, koma zodzadza nziwanda za chisembwere ndalama zawozo amakazigwiritsa ntchito uchisembwereko. Akapeza nawo okodwa, ogwidwa mu msamba umenewo wachina Janaba, amayamba kutchedwa kuti mabulesa. Iwowo amatcha mabulesa kunena dzimbalangondo zidzukulu za Janabazo. Tsowa kuti iyeyi chibulesachi chidali mulamu aje, ali mchikayiko
machokedwe a m'bale wake. Lero apo ndi apa akuyesesa kuyitanitsa mwana kuti mwina akayese kukhala naye. Akupempha thandizo kuti mchemwali wanga adapita ulere nditani. Nkhani yayikulu imene ndingakuyankhe m'bale wanga ndikuvomereza kuti kwayikika kwa munthu kufa kamodzi ndipo atafa chiweruzo. Musamakhale ndi chiyembekezo chakubwereranso kwa akufanu, koma muzikhala ndi chiyembekezo chakudza kumananso mutaona machokedwe awo aku dziko lapansi. Ndizoona kuti inu chimwene nkhawa ndi yayikulu, chifukwa mchemwali wanu adachoka machokedwe odzimanga. Iye adadzimangirira, adadzipha. So kudzipha umapalamula mulandu wakupha. Ntchito imeneyo tisiyire Mulungu amene amadziwa kuchoka kwa moyo wa munthu tsiku losiriza lakupuma kosiriza kwace. Ankapuma mpweya wosiriza ali mbali iti. Kaya nkuchingo komweko adati ndikhululukireni Ambuye nkumafa, tikakumana tsiku la mzukiro. Ife chiyang'aniro chathu nchakuti wodzipha amakhala kuti adapalamula mulandu wokupha. Koma muli monse si kwathu kukhala mchikayiko, kukhala mchiyembekezo cha zinthu zimene tibe nazo kukhazikika kwake. Inuyo nchimwene bwerani kwa Mulungu, khulupirirani Mulungu, mupitirize kupemphera kuti zithunzithunzi zakufanu achemwali anu chichokepo. Sibwino nthawi zonse muziganizira ngati adakali ndi moyo. Muzikhalakonso ndi nthawi yovomereza kuti wakufa akafa wapita ndipo sadzabweranso. Inuyo nkuyang'ana ndi kutsegula chaputala china chakapembedzedwe, chaputala china chakaganizidwe, chaputala china chakachitidwe ka zinthu. Lero mulole mtima wanu Mulungu akukhululukireni, akukonze nsoni kuyimika zithunzi m'maganizo mwanu za achemwali anu. Kumapanga ngati mukwaona adali ndi moyo, mutu wanu nkumabalalika kumene kokonso nkulakwa. Ndi chipembedzo cha zithunzi cha anthu akufa chimene mapeto ake chidzakutengerani nsoni inuyo pa msampha wofuna kuzipha, chifukwa mukudziyitanira nokha maubwenzi ndi anthu akufa. Inuyo vomerezani kuti chemwali anapita, ngati mmene mungavomerezere wina aliyense amene munkandziwa amene adamwalira. Maso anu ayang'ane kuzipata za moyo ndi kuyang'ana pa mtanda wa Yesu. Akuchotsereni zonse kufikira chiyembekezo chanu chikhazikike ku tsiku lomaliza limene mudzachoke dziko lapansi. Ana achemwali anu pitirizani kuwasamalira, pitirizani kuwathandiza, mupitirize kuwayang'anira, komanso kupemphera nawo anawa kuti Mulungu akhale mchitetezo. Ine ngati mtumiki ndikupempheni kuti tikhale ndi tsiku lakupemphera ndi kusala kudya, lakumpempha Mulungu kukuchotserani chikumbumtima chachiwisi chokutengerani masautso amaganizo azalongo anu. Linanunso mukhale ngati ife amene azichemwali athu adamwalira tidayiwala pano timayenda kupita chitsogolo kudikirira tsiku la chiukiro. Inunso mukhale ngati anthu onse amene adataya okondedwa awo koma lero amakhala bwinobwino. Ndiganiza kuti kufika lachitatu likhoza kukhala tsiku labwino limene tikhoza kukhala ndi mapemphero amenewo akusala kudya kukhudzana ndi mapulogalamu anu. Ndiye mundilole kuti mukamvera audio iyi inu ndi ine tidzapange mapemphero amene tidzayambira chiwiri madzulo kuzamaliza lachitatu madzulo. Ineyo kupempha kwanga nkokuti Mulungu akutonthozeni pa zonse zimene zakhala zili zowawa chifukwa cha alongo anu. Mulungunso akusungireni ana achemwali anu.
amene ena iwo mwatifotokozera kuti ayamba kuoneka zizindikiro nawonso zobalalika. Dzina la mwana ameneyo munditumizire kuti adzakhale mu gulu la ana opemphereredwa pamodzi ndinu kuti awalanditse ku chipolowe cha Masenga cha Alamwano. Sitifuna kunena zambiri. Chipolowe chosakaza cha Mulamwano sitifuna kunena zambiri mpaka tsiku limene tidzapempherero. Mulungu akhale nanu achimwene. Zikomo.